Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်ကြီးလေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ အလွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်ကြီးလေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ အလွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်ကြီးလေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ အလွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi mammānurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်လေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ လွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘ်ပါများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်လေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ လွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘ်ပါများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နာမည်လေးပါး၏ အစောင့်အရှောက်ကို ရယူစေလိုသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး အိပ်ရာဝင် အိပ်ရာထ သုံးခေါက်စီ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးကြခြင်းဖြင့် မိမိတို့၏ လိုရာဆန္ဒများ လွန်ပြည့်စုံစေ၏။ စီးပွားလာဘ်ပါများ ဒီအလား တိုးပွားစေ၏။ မကောင်းသော ကပ်ဘေးဆိုး မျိုးမျိုးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ သူတော်ကောင်း နတ်ကောင်းများ မစစေ၏။ Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, lokapālā yasassino, tepi āmenurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgatena dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi mayhamanurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena tathāgato dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino. Tepi mayhamanurakkhantu ārogyena sukhena ca.